Pada bang kethan alam ilo bisar nangpapat ko mala akam bang nangpachat iri mut lo. Oh, neli klembom tadi. Oh, Hemari, hala file vantha. Kolo. Labang lo bo sir, file ho. Tamari chupon lo yo. Ancholo jirmi de. Ancholo de ho. Nangtum chinghon na ingjir mate jirmi hedi ancholo ya. So guys, welcome back to my channel. तो guys, आप सब कैसे हो? तो I hope आप लोग अच्छे ही होंगे। So guys, आज हम लोग आज एक नई वीडियो के साथ आप सबको लाया हूँ। सो गाइस, आज हम लोग का दूसरा दिन है तो शूटिंग का। तो आज हम लोग का शूटिंग ब्लॉग जो है तो आप सबको दिखाएंगे क्या क्या अभी हो रहा है तो शूटिंग पे। तो गाइस, अभी ये देखो शूटिंग पे क्या क्या चल रहा है, आप सबको दिखाएंगे। यहाँ पर अभी शूटिंग हो रहा है, यहाँ पर दूसरा दिन है तो आज आप सबको देखने के लिए मिलेगा। दूसरा जो ब्लॉग है शूट हो रहा है अभी, आप सबको दिखाएंगे। तो यहाँ पर क्या क्या हो रहा है आप सबको दिखाएंगे एक एक करके। A few moments later. Kalang ma sir? Oh, bang kan. Chokji sir. Ante neli pen apor chen pen nangli bahan vang-ik rai po. Oh, oh. Te non neli damthulang sir. So guys, non abang shooting thulok lo, ampen alon alamso pen aphi ako shooting sita chengpon thupo, lasi non ko abang itum team an sitame dak do lap lo yo, anuttin sitame yo, bisik pon lok lok lo. Shooting atum an yo de yo. So don atum non abang ke shooting et pen as tang-et lo, lasi non abang ke kesang thulo, tang-et pen hedi, sapso apor sitame kesang pon apor lo, lasi pu video sitame edit pon bom mate lang pon bom lo, lapen ke pu itum klem lapen pu atum an sitame dak hedi ade ya, pu kehai liming lo, pen pu kehai sitame yo, bidang lo, nangtum sitame thek pon ko. So, alanglitum sitame methang methang sitame vlog channel lo nangtum dam dam ri dam na. Pu alangli bang ke koson nangli channel? Livingstone Rongphar pu ne men amat do. La don atum humri dam ik tha, lapen la subscribe ik tha. Pen pu sitame do ya, pu bidang pu sitame do. Alangli channel sitame do, nanglitum dam ra humri kam ik tha, lapen ke non dak nelitum shooting lapen atum an sitame, tamari sitame, an sitame don atum di asapso sitame kecho pon nangtum an amhor sitame paklang pon pon. Lasi pini nelitum shooting vlog along mai kopi si nangtum an keklem dam. Along si asap sap sitame than pachini pon mate nangpaklang pon. Lasi non abang nangpaklang ik pon pon nangtum an la an cho mohor along ma. Non abang ke tamari sitame cho ponlo, anuttin la shooting group an do sitame di ya. Tamari cho ponlo ya. Ancholo jirmi de. Ancholo de ho. Nangtum chinghon na ingjir mate jirmi hedi ancholo ya. Pu van ta dolang yo. Chinu tum. Tamari sitame cho ponlo. Lasi aphrang vlog abang nangtum thek pon nangpo. Non abang ke, non ko abang ke la-an lo. A few moments later. So don atum non abang ke hem dampo pulo, anuttin sitame shooting abang tanglo pini vlog abang ke. A video pu editing abang pu kehai Nijang sir si editing lo de mo mentune, langme langno sita neli si edit lo. Mentune release si mo nangtum dak vlog abang thek pon nangpo. Than pachini po. Kalang lo, nithom, nini nithom bak nei edit ta. Dak ketok kedo pik mati di, dak kangvai kangchap ning dopik la. Langmesen ni ke di? Hini langmesen ni. Kiri pun sudah. Yo, kedang bak lo. Kedang lo, kedang lo, next lo di. Next episode dong kita. Kita. Lalu langsung kita kedang bak lo. Bye bye.